ayixoki le comment iwanolunga tu mos mina ku-therapy ungandandisoyiswa fonini anger management ndake ndabethwa nge-20 hours ecourt mos fo ndiqhwabe esinye isimenxe apho but ke asikho lapho namhlanje guys wo ndingawes kaloku kwi-therapy fonini ngona ndibuya nomsindo wes kula nonsense qona kuseakulungiswa nto ncam mos apha kudlalwa nje i-mind games emotionally yandingomntu amanyani mos mntu inoba nakuloo therapy ndingadiagnoswa nee-disorder eziphaa ko-12 13 inoba ndina-7 types of toxicity ndindedwa nje izinto ezininzi mna zini-afekthi ngale ndlela ziba-afektha ngayo abantu abanormal umzekelo mna kwezaa comment ufike usithi yho akasembi nalo ankile mna bese ndiqonda okay shofa korongo ijana yo-pretty boy ekugqibeleni andingomr South Africa mos mna ndinempumlo enkulu ndinexhobo ndinendlathi I wish bendine-clear skin nam njengabanye abantwana but ke ndistuck nalo several colors so what for ndingumntu nam ake nina kakusithiwa nibabi niyaquma Uncle Tom judgmental ngofuneka sithi hayi siyadlala tshomi umhle wena va no habo mfana thela uba umdala kangaka wena uyazothuka uba umbi futsek thela uba ola lo ngwena uziqalele uba nguwe zanoziphambanisa apha guys niyathanda nini udlala uzifisa zezinto ke mna ke ndithanda i-roast because phaa uxelelwa exactly le nto yiyo without fear or favor but ke wethu guys kusemhlabeni apha maniyazi umntu makabe yile nto afuna uba yiyo as long as uba yena ehappy ngesiqu sakhe